Shalom, mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhan. Salam sehat, salam sukacita man banta kerina. Sope ras kita ngaloken suplemen PJJ-nta guna tanggal 18 seh 24 Mei. Mari ras lebe kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa si Mada Kuasa, ialoken kami kebenaren Kata Tuhan. Sampati kami arah Kesah Si Badia, terlebih bereken Kam kengasupen man kami bas kami banci makeken KataNdu. I bas Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata ibuat i bas Jakobus 1, ntah pe Jakup 1 ayat 19 seh 25, bagenda firman Tuhan. Megi dingen dalankenca. O senina-seninangku, ingetlah, kerina arus metinggel, tapi ula minter ngerana, dingen ula sukah merawa. Rawa manusia labo ngasup erbahan si mehuli, si ngena ate Dibata. Maka pedauhlah i bas kam nari kebiasan-kebiasan si melket, ras lagu langkah si jahat. Alokenlah alu meteruk ukur kata si isuanken Dibata i bas pusuhndu, sabap kata e ngasup nelamatken kam. Ula tipu bandu alu megi-megi katana saja, tapi dalankenlah kai si iajarken kata e. Kalak si megi kata e tapi la dalankenna, bali me ia ras kalak si ercurmin, janah idahna uga rupana jine. Ipepayona dirina, jenari lawes ia, janah minter lupa ia kuga rupana. Kalak si mperdiateken pedah Dibata alu mehuli, si terus mpergemetkenca, si la megi-megi saja, kalak si bage pasu-pasu Dibata i bas kerina pendahinna, sebab pedah Dibata e serta kap dingen ngasup mbebasken manusia. Terjeng je ngenca pengogen si jadi renungen man banta alu tema Kerina Harus Metinggel. Subtema keluarga sada. Kekelengen ni Tuhan, mungkin pernah sioge ntah pe sibegi pernyataan distorsi dalam komunikasi. Rikutken informasi arah AI nari, distorsi komunikasi adalah perubahan atau penyimpangan makna pesan yang terjadi selama proses komunikasi, yang mengakibatkan pesan yang diterima oleh penerima berbeda dengan pesan yang dimaksudkan oleh pengirim. Perubahan ini dapat terjadi karena berbagai faktor seperti kesalahan bahasa, persepsi berbeda, atau gangguan dalam saluran komunikasi. I bas bahasa sehari-hari, distorsi bas komunikasi mungkin seri ras salah paham ntah pe gagal paham. Kesalahpahamen enggo pasti erbahanca komunikasi terganggu. Si kedungenna banci ncedai relasi si enggo mehuli. Maka i bas PJJ-nta sendah radu ras kita erlajar kerna komunikasi si mehuli i bas keluarga erpalasken bahan ogenta sendah. Kekelengen ni Tuhan, kitab Jakup itulisken Jakup ntah pe Jakobus, melala si ngatakenca maka Jakup enda me kade-kade Yesus, janah jadi pemimpin gereja mula-mula i Jerusalem. Kitab enda itulisken guna mereken motivasi pergegeh, bage pe pedah-pedah man perpulungen-perpulungen kalak si tek, si sangana ngenanami erbage-bage tantangen ras kiniseran, erkiteken kinitekenna man Yesus Kristus. Kitab enda secara khusus itujuken man perpulungen kalak si tek si berlatar belakang Jahudi. E maka melala i bas kitab enda ajaren-ajaren moral Jahudi. I bas kitab enda Jakup ngingetkenca kerna pentingna nggeluh erkiniteken bage pe perbahanen-perbahanen si mehuli erpalasken kiniteken man Tuhan Yesus Kristus. Maka ayat si terkenal i bas kitab enda, adi kiniteken sue labo rikut ras perbahanen, kiniteken si bage mate kap. Kitab enda pe ncidahken pentingna mengendalikan dilah bage pe keadilan sosial. Kekelengen ni Tuhan, i bas bindu pemena si jadi ogenta sendah, lit erbage-bage pedah. I bas ayat 2 seh 8, Jakup ngatakenca kerna pentingna kinigenggengen i bas ngaloken erbage-bage percobaan ntah pe ujian iman. Jakup ngingetkenca maka kinigenggengen ntah pe ketabahan erbahanca kalak si tek serta ras dewasa. Jakup pe ngingetkenca maka gelah kita ngasup mindo kepentaren i bas Dibata nari. Kalak si monce-once la datkenna kai pe i bas Dibata nari. I bas ayat 9 seh 18, Jakup ngajarkenca kerna pentingna meteruk ukur janah ola sempat ikuasai kinibayaken doni enda. Kinibayaken doni enda pasti kernep nge, tapi kalak si megenggeng ialokenna kegeluhen si rasa lalap. I bas ayat 19 seh 27, Jakup ngajarkenca kerna pentingna njagai dilah, bage pe pentingna ngelakoken kerina si najarken Kata Dibata. E me pekena-kena anak melumang ras kalak si enggo mbalu si lit i bas kiniseran, janah njagai diri gelah ola icedaken doni enda. Secara khusus jadi fokusta bas PJJ-nta sekali enda e me ayat 19 seh 25. Si lit i teruh judul perikop megi dingen ndalankenca. I bas terjemahan TB Lai nina pendengar atau pelaku firman. Lit dua hal penting i jenda, si pemena lebe, ayat 19 seh 20, teridah konteks kegeluhen perpulungen paksa si e, si banci kataken ikuasai kinirawan. Kalak si kuasai kinirawan la lit bas ia perukuren si mehuli erpalasken Kata Dibata. Si lit i bas pusuh perukurenna e me egoisme, kiniganjangen ukur, emosi si sifatna meteruk, si sifatna merusak, ntah pe destruktif. E maka i bas ayat 21 Jakup mereken pedah gelah kebiasan-kebiasan si melket ras lagu langkah si jahat e pedauh i bas pusuh perukuren perpulungen nari. Janah iajuk Jakup e gelah perpulungen mindo kuasa i bas Dibata nari, gelah pengasup Dibata perpulungen e meteruk ukur i bas ngaloken Kata Dibata. Sabap Kata Dibata ngenca si ngasup mabai si mehuli janah mereken keselamaten. Si peduaken ayat 22 seh 25, teridah konteks perpulungen paksa si e, si banci kataken hanya nggit megi-megi ngenca kerna Kata Dibata, tapi la nggit ngelakokenca. I bas Jakup ngajuk perpulungen gelah ngelakoken Kata Dibata i bas kegeluhenna si tetep wari. Bagi umpamana pekena-kena anak melumang ras kalak si enggo mbalu si lit i bas kiniseran, janah njagai diri gelah ola icedaken doni enda. Kekelengen ni Tuhan, tema PJJ-nta sendah e me kerna kerina arus metinggel. Tema enda ibuat i bas ayat 19 nari nina, "O senina-seninangku, ingetlah kerina arus metinggel, tapi ola minter ngerana, dingen ola sukah merawa." I bas terjemahan BIMK ntah pe bahasa Indonesia masa kini nina, "Perhatikanlah ini baik-baik, saudara-saudaraku yang tercinta. Setiap orang harus cepat untuk mendengar, tetapi lambat untuk berkata, berbicara, dan lambat untuk marah." Metinggel i jenda e me terjemahan cepat untuk mendengar. I bas buku PJJ-nta, kata metinggel ertina cermat, seksama, sungguh-sungguh mendengar, memperhatikan, mengindahkan. I bas si e tersinget kami lit kuan-kuan kalak Karo si ngatakenca siksik lebe maka tindes. Perban lit kesesuaian ras cermat bage pe seksama i bas menilai kai pe. Akap kami enda me penting ras harus lit bas dirinta, gelah ola sempat terjadi penilaian si salah, salah paham ntah pe gagal paham. Kata Dibata i bas kesempaten enda ngingetkenca man banta gelah ola minter ngerana ape ka sukah merawa. I bas si e iajuk kita gelah ola terjeng megi-megi saja, tapi lit karakter cermat, seksama, kritis i bas kita ngaloken informasi i bas kalak si deban nari. Memang labo murah, sebab ibutuhken kesabaren i bas kita ngelakokenca. E maka pindo gegeh bas Dibata nari, gelah pengasupna kita ngelakokenca. Adi sikaitken enda ku bas komunikasi ntah pe relasi si mehuli i tengah-tengah keluarga, tema i bas PJJ-nta sendah akap kami tetap relevan. E maka marilah sievaluasi pola relasi ntah pe pola komunikasi sedekah enda enggo silakoken i tengah-tengah jabunta masing-masing. Adi sedekah enda lebih dominan egoisme pribadi, si menuntut kalak si deban megiken cakapta, tapi la kita nggit megiken cakapna. Lebih dominan merawa-merawa, lebih dominan menghakimi, menyimpan dendam, sakit hati ras debanna. Pola relasi komunikasi si bagenda rupana arus sirobah. E maka marilah sipekena-kena raduken ras kerina isi jabunta, saling terbuka dan saling memaafkan. Kenca bage, bahanlah pola relasi ras pola komunikasi si mehuli, sue ras ogenta sendah. Memang la lit relasi ntah pe komunikasi si sempurna. I bas sada paksa banci kang kita ndabuh ku bas kinirawan, egoisme, kitik ukur, dendam ras debanna. Tapi tek kita adi Kesah Si Badia erkuasa bas dirinta, hal-hal si la mehuli enda la banci bertahan i bas dirinta. Erkiteken Kristus arah KesahNa Si Badia mpengasup kita sedar i bas kesalahen, janah mis mulihken kita ku dalan si benar. E maka marilah kita ertekad metinggel i bas berkomunikasi, Dibata si tetap mpengasup kita. Bujur, mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo aloken kami kataNdu, sampat kami arah kuasa KesahNdu Si Badia, banci tinggelken kami kataNdu, renungken kami, terlebih pakeken kami i bas kegeluhen kami tep-tep wari. I bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin.